Shalom, horsa manginang, Paju pengusih tadi program ima program ibadah partangyangan tu tanggal 20 Juni 2026 di minggu paupat ton dung Trinitatis turpu di jamitata dia nak sian kitab obat Musa bidu saplopat mamuka sian nak sapusada tolas tuek sapusia di bagas topik ni minggu holong nama buan lasni roha dohot apul-apul kasih yang menggembirakan dan menguatkan turpu di jamita dohot file word boy mata jahat di kolom deskripsi soal ma penjelasan di khotbah. Dinala mangatusi nama sa disrupukon, iko jahot tado di bidu sapulto lua mangenang. Di si takas malipaboa, do bosirna ubayan tarima situtu debata tu bangsa Israel. Dung saat bangsa Israel di halongonan elaparan, sahat nama nasida tu tano kanaan, jala apalagi julu nasida nama tano perjanjian ni, mara di mana nasida di tongsimu sama 12 halak bawa Israel, lau makkahapi atau mengintai tanoi. Sada mai sian ganuk marga. Jadi sian marga Ephraim dipilit ma si Hosea anak ni Sinun. Alai si Hosea peguarna mono si Musa manggorai bana si Joshua do. Baru Musa sian marga Juda ditonga sama si Kaleb anak ni si Jepune. Lau mana 12 halakon lau mamereng-mereng tanoi. 40 hari manelengna. Dungi mula mana sida. Jela dibuat do deba sian parbueni tanoi tupunguan ni hal Israel. Jadi di dot nasida ma nunga saat behami tu tano si hahapan nami nasi durumi tano habauran di susu dot situ di loba do tutu jala on ma perbuena ina alai tung namar waso situ tudo anggo bangso na maringana di tanoi aka hutan ape na gotik situ tudo jala na bolon ina tole tutu aka anak nisi enak huida hami di sina di do anak nisi enak maksudna aka jolma namar parangena bolon atau berbadan tinggi besar haduan di patalu si Joshua do halak enakon jala lao ma sisa-sisa ni punguani martabuni di Lot Gad di Gaza do di Asdod jala si Goliat na dialu si dapiti raksasai sian gad doi baru musa didok dang holansa da bangso na maringana di luati asin ni halak enak adong do musa halak het halak jebusi halak amori do halak kanaan saat son sitong do pe laporan niya ka mata-matahon ala di pabua na sida pe nang dohonon na dang taralu hita halakon sudah ti mau ninna ala Roma si Kaleb di ma tidak kita akan maju menghadapi bangsa itu dan kita pasti akan mengalahkannya mabegi hatan sekalipun gabe ditabay nasida mamuse baritai gabe di margabu si manasida dopak si Musa di do nasida mamuse tano na hubulu sami lahu makkahapinian tano na rahat doi mangakon pangisina mereka ini kanibal pemakan daging manusia jadi di do muse huidahami mahala enakon jala hubadikot kami madirinami tu nasida hirasiha permahami maribakun halaki nina namolon ngadi cabat sabay bion dang adong kanibal di luati ay maralo do bari tao do tahatana sida na parjolo tano habaran ni susu do situ di loba do nina hape marua masuano na sida ke situ ni loba do susu molo memang selang jol maru na sida na padua hon memang bulon-bulon do anggo hala enak alai datung las songon na didok na sida i gajang ni pamatang na sida sampai hirasiha permaberengon hala Israel na margabus na mahalakot disi tujuan na asa unang masuk kala Israel tu tanoi jala sahat mabari taun tugano pala Israel na pungu disi gabi mabir mana sida ujung na dang ngolobe masuk tu tano kanaani ala ni hoax manang barita gabus na pinasahan ni na 10 halakon barado marong tungut mana sida tu si Musa di ma buasa tung togi horon ni Jehovah hami tu tanoon asa maragayat do hami bahenon ni podang jala jol manami do yanakon nami ripe tabanon tumagon mahita mula tu bisir. Jadi marsakap masa sama nasida naing memilit sana pemimpin sian nasida lao mabon nasida mula tu tanah Mesir. Mara do marsaba masih Musa do si Aaron asa nang mula nasida tu Mesir. Mamer na masai gabe Roma si Joshua do si Kaleb. Di pabon nasida ma buhado sa sitong na kondisi di luat na dilihat nasida. Mololo moro hani Jehova midahita saya na tolhas do hita to giron na tu tanoi. Jala basa-basa honon na do itu hita tano haboran ni susu do sitok ni lubai hinna. Di dok muse ay songon sagu-sagu do nasida so halakta mereka akan kita telan habis dina aidang dio dingi debata nasida binasida hape hita anong do Jehova mandongani hita muru mapungwani diripu harwa nalabonon na mati bangsoi nunga jelas-jelas bangso nagugo situ tudo na ditano kanaani alay saya dipaksa si Kalepon do si Joshua na sila marporang sudah jelas-jelas tidak imbang tapi masih saja memaksa nala pamatay hot do haroba yun narona muru mapungwani nang didanggur halaki mana dua halakon hape mampitor Roma debata patuduho dirina di tonga-tonga ni pungani marsinondang maha mulia ni Jehova di bagasan udung-udung paruluhu tani jala sude mahala Israel marnidasa
Muruk ma debata do pak bangsoi alana saya mas mado tunggu nasida. Hape mula kula do di berang nasida akka halongangan na di patu debata di jolo ni mata nasida. Alasya turus ma hulan nabiya haton. Na taberang mahaturang ni turput tadi sona manginang. Na parjolo ayat 11 tu 12 iman atar rimas debata mangida ungut-ungut ni bangsoi. Idok debata sadia leleng nai isahan ni bangso onau. Jala sadia leleng nai dang olo nasida persehat wau. Maksudna debata ado nama buat nasida tu tano kanaan. Dung saat tu tano kanaan gabi dang olo masuk nasida ala mabir mamerang narung disi. Seolah-olah digabusi debata nasida salalingon. Ay basarang di pabuan arong pangisina. Bamate nama hita da mulut alo halaki. Ay nagudang kalakina. Hape nga masay gudang halongangan na dipatudu debata tu nasida. Mulai siang tu berau yang terbelah, tiang api molo malam lahu manodangin nasida, tiang awan di hosni hari lah mengodingin nasida, dot mana na turun siang surgu gadop hari. Hape saya tomo dope mabir nasida mangida bangsuna asing. Seolah-olah saya hira gumogo do debata ni halakan, siang debata Jehovah nasida banasida. Las didok debata ma, toroku nama nasida marhita siang beguatuk, jalaren de pehokku ma nasida, jalabahinokku maho, mandok si Musa, gabi bangsuna balga, jala na gumogo siang nasida. Kalau tidak bisa dibina, ya dibinasakan saja. Aidang tar permahan ibi bangsoon. Tumangkol ma dipamati sudi. Kupabakip mamuseho gabi bangsona bulun. Asa bangsona baru na masuk tutano inna. Allah berencana menghapus seluruh generasi yang ada saat itu, lalu membangkitkan kembali generasi baru dari keturunan Musa. Nah ayat 10 todo tu 10 sia, elek-elek di si Musa tu dibata. Dung dibagi si Musa hatani dibatai, dielek ibana ma dibata di dokma. Amang tahe ngerinai Tuhan, diwakko hami haruar sia tanu Mesir, holal lahu pamate honomu mahami hape di halongonon. Ahama do honon ni halak Mesir molo dibagi nasidei, bereng ma halake beran. Akka hatu bani, haru dibata nasida penga angkat tangan, dang sanggup dibata nasida lawan wakku basi nasida. Allah mereka sendiri pun sudah menyerah mengurus mereka. Tabereng ma disona manginang, dang dirina sabing di sarihos si Musa. Hape dunga adong hatani dibata, nang bayron na muse bangsona baru marhiti-hiti siyan si Musa. Tapi Musa tidak memanfaatkan kesempatan untuk meninggikan diri. Taak Tuhan sebaku tuho, nunga apala di dongani ho hami saat tu sadarion, nunga apala nang saat nama hami tu tanonan dokmi, masa ikon pamate hononmu bangsom sadarion inna. Ingot mata binan idokmu, nalambas dorohani Jehovah jala para si roha gudang, namar permuati dorohana, mida hajahaton dohot pangalasion. Alai dang luason na malua sian uhum anggo ahala persala. Dong di si Musa songoni gabi marmuati maruhani debata tu bangsoi. Alai tudos songon hatanai dang di los ibana malua akasi lausi uhum. Di uhum ibana ma 10 halak bawa na margabusi. Gabi dang di los nasida dohot akka donga samarga nasida masuk tu tanah Kanaan. Nasi pasaton di jamita mang na parjolo, kebohongan adalah pelanggaran di mata Tuhan. Takas do patin ini debata tu hal Israel. Adong 10 patin na dipasak debata tu bangsa Israel marhiti-hiti si Musa. Na pasiahon unak ko olo makatidak kon hata na sotutu marado podonga mujolma. Dihagigot debataro aka pargabus do si pautoto. Jala molo tajah di bibeli masai posido panguhuman tuak kahalak na margabusi manang na pautoto dongan na. Pasal 5 pitu matua diago hodo ale Jehovah akka sidon gabus. Jala dihagi Yoroham do hala akan atumahi mudar do si pautoto. Engkau membinasakan orang-orang yang berkata bohong. Tuhan jijik melihat penumpah darah dan penipu. Digabusi si Adam do si Hawa do debata. Ujungna gabe tarus kelmana si dasian porla Eden. Digabusi si Ananias do si Sapira do toni porbadia. Ujungna gabe mate nasida. Digabusi akapang akahapi ido si Musa. Ujungna gabe dang di luas nasida masuk tutano Kanaani. Jala lasongon na dihatahon nasida ido parmate di nasida. Mate marageat di bagasan halongonan nasida. Mungkin memang margabus pena 10 halakon na lahu tudekan nado. Mungkin mereka berbohong demi kebaikan semua orang. Dangolo halaki marporang bangsa Israel. Ala torop situ tudo akka bangsona mian ditanoi, mabir halaki talu, mabir halaki mate. Naso diingot nasida do, songot dia debata madongan di bangsoi, 40 tahun lilengna di halongonan. Buih hipas nasida memolu siya kahalongonan. Jala dia dingin nasida siyan bangsona asing naro mangaroro nasida. Asi parbinoto do debata. Naso di boto Tuhani na adong pangisini luati ado orang so di pabua tu si Musa marhua do buron di debata nasida tu tanoi molo dan anaing pamateron na. Jala sia sude halongangan naung di ida nasida sian debata masa sang sido penasida mamerang debata. Amang inang unang saya olo hita margabusi maka tidak kon hatana sututu jolma na saya jojok margabusi dongan na dianggap ibana do jolmai di tornya kelasida boy di pauto-auto molo disukunan non padok koni memanangaha pokokna alusi matorus persaya doi aisyo auto doi inna iru makana dihagi go debata do ka pargabus
Di katekismus dageleng di do opung ta si Martin Luther do songonon. Unang olo hita manggap-gapi dongat jolma, manang majehehon, manang pahata-hatahon. Pa uruho sangap nasida ikon nia pinat do dongan jolma anggo so takas do pe di boto salana holan uhum na dengganido pa buah-buahon. Nana paduahon Tuhan itu panjang sabar namun adil. Dina tarimas debata mangida parangeni hal Israel na so olo masuk tutano Kanaan di do debata ma torokku nama nasida marhitesian biguatuk jalaren deh ponokku nasida. Aku akan memukul mereka dengan penyakit sampar dan melenyapkan mereka. Dong jelek si Musa ibana gabi mar pamuati marwani debata ale didok debata do muse ai saluhut bawa akan sanga marnida hamulyaku dohot tanda akan hubaini di Mesir dohot di halongonan hape nunga pola sanga 10 hali di ujuni nasida au jaladang ditangihon nasida soraku nasotupa idaun nasida tano nang huwari honi tu opung nasidai alai anggoda dadak muna akan ani dok munai ripe tabanon ikon nasida do to gihonokku sa tusi asa di tanda nasida tano na tinoison ni rohamunai marpomawati do rohani debata mi da pardosa aidang hama mati ni pardosai na dihirim rohana habu mula nasida do jala dang arong dosa na subui tarapinan asing ni dosa na mangarsahi ton di porbadia alai bereng mahala na taruhumi ai nunga mula kula nasida mangalai debata dot mangarsahi rohana pola do sampai 10 hari jujudi nasida debata tidak untuk selama-lamanya Allah membiarkan namanya dinistakan. Jala si Musa pedido ibana do dang luason di Jehovah maluasin uhum anggo halak persala. Saya na luluhonon na do hajahaton ni mama tua ka anak-anak ro di sudut patuluhon dot papaton. Di bawah ini unang saya tak arsahi be gorni debata. Ai uhumon na do sugot akan marsine yang di gorna. Na patuluhon jadilah pendoa syafaat bagi sesama. Dipanggilon si Musa ma asini rohani debata humokok bangsa Israel. Dison gabe gobaran Kristus maibana nama nangiakon akahala na mangalea ibana. Ay sangaro nang nipabagkit hal Israel pemimpin naib baru. Ini pelecehan terhadap jabatan Musa yang dipilih oleh Allah langsung. Alay tumpe songoni pambayan ni bangsa Israel tu ibana toktong do dihaulongi ibana bangsoi. Dang dibela ibana bangsa Israel dia do peni debata. Diboto ibana do nunga mardosa bangsa Israel. Alai dipangidohon di ibana do asamar pamuati rohani debata do pak bangso haubar tu hinagurang ni asini rohana dia sapusia. Ai parasi roh gurang do debata namar pamuati do rohana mida hajahaton dohot pangalausion. Amang inang buah samai kota tangiakon akahalak naso manangiakok kita. Adong dua si ingoto di sona manginang. Na parjolo ingot ma adong do halak na manangiakok kamu ditiki dang ditangiakok kamu nasida. Bui doi keluarga muna, oma manang bapa, haha anggi manang ibo tuniba. Ai sipata mono martangi yang iba hola diri niba do sinarihon. Lupa iba manang yang ko keluarga na holang sir niba. Jala bui doi sin dongan sakarejo. Parhalado muna manang dongan saros muna. Na paduahon tolan di Yesus doi. Ai Yesus do na marsuruh hita asa manang yakon halak na mangarsai hita. Asa tapasat asa ni rotta itu debata jaladang saya ingotot tabi. Kita berdoa agar kiranya Tuhan memampukan kita untuk mengikhlaskan setiap peristiwa yang membuat hati kita tidak damai dan tidak bahagia. Amin. Ima jona bayu bagyo kami. Mudah-mudahan maun boy mangurup ya kadongan di dalam para deo jamita pertangyangan tuminggon. Malate, Tuhan Yesus memberkati. Shalom.